Tinyiko. Man, Liquid tissue. Blood tissue. akuna tissue, kuni maphepha. Mahala. Yeah, famba teka. Phepha lakho yilo leli. Eyo lolo. Ngodavula. Njani? Ukudavula matimba ya. Matasala ka mavoko kulexi xitiyanga lexi. Matasala ka mavoko man'wani ma tshama ka mudere. Se u vuya ni switapani. Ngodavuli phepha leri. Oh, leswaku ene se davuke nyana. Se leswi na lipetsa so. Ni tisuli la ni jikisa nyana. Ni tisula elani gama ni petsa ntlhani tisula futhi until ndzani basa ne. Oh, okay, alright. Hey, marusha amathishi nawe ka. Ndashavisa ku imathishi man'wani nyiki mali. A ni ku xava thini u fanele ku nyika mali enteka mali na xa Ah, ungakhulumi leswo phela leswo se unbyela. a ni ku byela ni lowu vonisaka. Alright. Nakuya ne. Vuya basile.